Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv YouTube. Kuv zoo siab rov qab tau los ntsib nej dua. No yog Ntsij Lis Dej los yog Paj Tshiab xeem Lauj, niam Txawj Npam Meej Vaj. Kuv zoo siab hnub no kuv yuav los muab ib qho lub ntsiab lus no coj los mus tham rau peb cov uas tau kawm thiab tau paub thiab tau kom ras txog peb cov uas twb tau nyob lub neej no lawm los kom thiaj li ras, ho peb cov tsis tau tseem yuav nyob lub neej no los kom thiaj li paub. Qhov uas lub ntsiab lus los yog qhov lus kuv los hais no yog los hais txog hais tias ua lub neej los ua ib tug nkauj nrab nyob es tsaus ntuj thiab txom nyem li cas no na, ok. Kuv mus yuav kuv tus txiv tau 22 lub xyoos yom, ces wb kuj ua li hais try qhov best kawg nkaus los mus solve seb puas tau los nyob ua ke. Tab sis tom qab tau li 22 lub xyoos kuj tuav mus cas los tuav tsis tau, kuj nyias tau mus nyias lawm thiab lub neej kuj pluam tag, nyob ua sab ua suav. Cov yeej paub kuv ces nej paub tias zoo li cas lawm, tab sis ces tsis paub los it's ok. Peb ua ib tug ntxhais nyob thaum peb hla peb niam peb txiv lub taw roj mus mas peb yeej tsis tau npaj hais tias peb yuav mus peb hnub los yog peb xyoos peb hlis los li cas es peb yuav sib nrauj sib tso es kom peb tau lub neej, lub npe ua poj nrauj. Ua ib tug ntxhais yeej tsis muaj txoj kev ntshaw zoo li ntawd kiag li. Yeej thaum peb hla peb lub taw roj mus peb yeej chọn tus neeg uas kom nws hlub tau peb thiab peb ua lub neej mus kom ib nplooj kom nto ntuj, ib ntsug kom nto ntsis. Tiam sis tsis muaj txoj hmoo, thaum yus lub neej puas tas, sib nrauj sib tso tag, lub neej ua sab ua suav. Kuv tau los nkauj nrab nyob tau peb lub xyoos, kuv mam li piav qhia rau nej hais tias nws txom nyem thiab tu siab npaum li cas. Kuv twb yog ib tug neeg uas ua hauj lwm support tau kuv tus kheej, kuv yeej nyob tau kuv lub vaj lub tsev, kuv yeej ua li hais muaj tsheb yus them tau yus tej me tub me nyuam yeej nyob tau yus, tiam sis yeej tseem tsaus ntuj ntais tsaus ntuj kawg nkaus li. Yog vim tias kuv thiaj hais tias ua lub neej los ua ib tug nkauj nrab nyob tsaus ntuj nti thiab kho siab khuav. Koj lub siab yeej tsis xav ua dab tsi li, tab sis koj muaj tej me tub me nyuam nyob rau ntawd lawm, koj ua tsis dhau, koj yuav tau mus nrog koj tej me tub me nyuam coj mus ub mus no, coj mus kawm ntawv, mus ntaus npas, rov qab los vaj los tsev, mus yus ho sawv los mus ua laj ua kam. Txom nyem, txom nyem yog txom nyem dab tsi? Txom nyem rau sab nyiaj txiag. Yus ib leeg khwv xwb, zaum no yus cov nyiaj ntawd yus ib leeg xwb ces yus cov nyiaj los tsis tshua dua rau yus lub vaj lub tsev pom, los yog tseem los dua los no yus muaj ntau yam kev siv xws li zaum no yus ho yuav tawm rooj pais, ua li hais nrog phooj nrog ywg mus ub mus no ces kuj muaj chaw siv thiab, ces yus kuj ib nyuag ua li hais tsis tshua muaj, txom nyem yus tseg tsis tshua tau nyiaj. Thaum yus lub neej puas tas lawm ces koj khwv npaum li cas los zoo nkaus li koj yeej tsis tshua nce tes puas tsawg lawm, yeej ib nyuag poob qab me ntsis raws li ntawm kuv txoj kev uas kuv pom xwb thiab uas kuv experience hauv kuv lub neej. Yus txoj kev pab cuam hauv yus lub vaj lub tsev kuj tu ncua zuj zus vim rau qhov tsis muaj leej twg, yog yus ib leeg xwb. Yog yus cov me nyuam lawv nrog yus ua ces lawv nrog yus ua, lawv tsis nrog yus ua ces yog yus qhov sib qhov hnyav los yog yus lub neej nyob, koj yuav mus thov tus qhua sab nraud los kuj nyuaj, koj yuav los ua koj los koj tsis muaj zog koj ua tsis tau. Koj ua ces koj yeej yuav tu siab quaj seev yuj yees. Koj yuav tu ncua kev pab tos me tub me nyuam, koj yuav tsis pom qab yuav coj mus rau qhov twg, koj yuav tsis zoo mus thov luag leej lwm tus, tsam luag xav tias cas yus yuav mus thov luag thiab. Ces yus kuj tsis thov leej twg, yus kuj ua raws li yus txoj kev ua tau xwb, yus khiav khiav los pem hauj lwm los, mam li los tos me nyuam tag, mam xa me nyuam los tsev, nrhiav mov me nyuam noj tag, yus mam rov qab mus ua hauj lwm dua, rau qhov kuv txoj hauj lwm flexible. Kuv txoj hauj lwm flexible ces kuv mam li rov qab mus ua hauj lwm, mus ua hauj lwm tag tsaus ntuj 5 moos tawm 6 moos mam rov qab los tsev, yus mam los nrhiav mov rau cov niam tub noj. Tu siab kawg thaum yus los ua ib lub neej tsaus ntuj nti li ntawd. Ib txhia, kuv los ua nkauj nrab tau peb lub xyoos, ib txhia phooj ywg lawv hais tias nyob lub neej nkauj nrab lom zem kawg. Tab sis kuv tsis pom hais tias lub neej ua nkauj nrab nyob ib txhia yim neej yuav lom zem npaum li cas. Nws tsuas lom zem lub sij hawm thaum koj nrog phooj ywg ua tsaug ua tsaug lom zem vaj vab ib pliag ntawd xwb nws tsis kav. Tiam sis hauv koj lub siab lub ntsws dub nciab tsaus nti, quaj seev yuj yees tsis muaj leej twg paub. Tu siab tsis tu siab, yus quaj kuv quaj tau ib xyoos ntau, kuv mam li tawm rooj nrog kuv cov viv ncaus maum khub lawv mam mus ua si, kuv thiaj mam li tseg kuv txoj kev seev txoj kev quaj lawm. Thaum yus los ua ib tug nkauj dab, yus tu tu siab heev, yus xav yus lub neej thaum yus tseem muaj txij muaj nkawm los txog thaum yus tseem sib hlub los txog thaum yus tsis sib hlub. Yus xav tag nrho ib puas tsav kaum yam, yus xav txog thaum yus lub neej puas tag, thaum yus txom nyem, thaum ib puas tsav yam. Yus, hnub no mas kuv piav kuv tsis piav tias yog vim li cas, tiam sis no kuv piav tias los ua lub neej nkauj dab txom nyem li cas xwb na, ok. Es yus no pw tsim dub dheev duab dab ntuj ntuj teb tag ntag hmo ib leeg txias twb to tsaus ntuj ntais, tsis muaj leej twg ua sab suab qhov twg, me nyuam tsaug zog tag, yus ib leeg nyob lub tsev txias zoj txias zus, ntuj teb tuj tag hmo, tsis muaj leej twg hais ib los rau yus, yus pw ib leeg ib lub txaj, kuv lub txaj yog lub king size bed yom, lub txaj daj daj loj loj kawg, mas yus tu siab quaj kua muag seev yees xwb. Thaum uas kuv tu tu siab es kuv quaj quaj ntawd, kuv puag thaum kuv tsis tau, kuv tseem muaj txij muaj nkawm khov kub kho, kuv lub neej tsis tau puas. Kuv hais rau kuv cov viv ncaus thiab cov maum khub hais tias, ua cas nej ho mus xov tooj cua, yog nkim sij hawm xwb os tej ko na. Tab sis thaum kuv los ua nkauj dab nyob, kuv mam to taub hais tias yog vim li cas cov ib txhais yim neej tsis muaj txij muaj nkawm thiaj li mus xov tooj cua. Vim rau qhov tias lawv looj lim, thaum tsis muaj leej twg nrog koj nyob hauv vaj hauv tsev lawm, koj tsis mus nrog leej twg txuas ncauj txuas lus qhov twg, tsis muaj leej twg nrog koj hais lus, ces koj yeej tsis mus saum xov tooj cua, ntaus foos mus rau saum xov tooj cua mus mloog nrog tib neeg txuas ncauj txuas lus saud ces yeej tsis muaj leej twg ib tug neeg laus twg nrog koj hais lus li. Tsheej yog koj muaj me nyuam ces nrog me nyuam hais lus, yog koj tsis muaj me nyuam ces tsheej hnub tsheej hli koj yeej tsis muaj ib tug neeg hais lus. Yeej vim yog li ntawd peb thiaj muaj cov ib txhais yim neej tuaj nyob rau saum xov tooj cua, ntuj teb ntuj tag hmo tseem seev yuj yees hu nkauj, seev yees ntuj teb ntuj tag hmo, nyob ntsiag twb to. Yeej vim yog los lawm txoj kev tsaus ntuj, txoj kev quaj ntsuag, txoj kev seev, txoj kev kho siab tu siab, ib puas tsav yam hauv yus lub neej, yus xav hais tias ua cas ib pliag yus ua lub neej ncuav tag nrho, yus lub neej ho zoo li no. Kuv txhawb rau peb cov niam thiab cov txiv los yog cov txij nkawm uas nej tseem tsis tau sib nrauj sib tso tab sis nej tseem no ua tsis tau sib tshem nej lub neej, nej tseem nyob ua ke tab sis nej ho tsis sib haum xeeb, mus nrhiav kev sib haum xeeb rau koj lub cuab lub yig, mus nrhiav kev daws koj qhov teeb meem. Yog neb mus counseling los tau, neb mus cuag, mus kawm txog hais tias yuav txo hwj chim thiab yuav los mus sib haum, kom ob leeg sib to taub los mus sib daws sib kho los yeej tau. Txhob tos kom koj muab koj lub neej tshem tag ncuav tag, lub neej puas tsuaj puas tsus, nyob tsaus ntuj nti, nws los nws yuav ua li hais txom nyem, yus los yuav txom nyem. Thaum yus quaj seev yuj yees, koj tsis paub yuav ua li cas yom. Kho siab. Ib txhia nkauj dab mas lawv yuav hais, nej muaj ib co phooj ywg mas lawv hais rau nej hais tias, o, tsis zoo ces muab nrauj kiag no na, ok. Tab sis kuv hais li no, yog hais tias koj tseem noj tau nyob tau ua ib vaj ib tsev, koj tseem ua tau nws thiab nws tsis ua ntuj ua tsiv, tsis siv dag siv zog, tsis ua li hais yuav yog ua phem rau koj xws li yuav txov koj txoj sia pom, yuav ua rau koj tsis safety rau koj tus kheej, ces neb yeej meem sib daws thiab sib kho lub neej. Nws zoo tshaj li koj yuav mus yoog dua ib tug neeg tshiab thiab zoo tshaj li koj yuav muab koj lub neej ntawd tso tseg koj mam mus rau lwm tus. Tej zaum peb kuj xav hais tias yog peb mus rau lwm tus ntshe tej zaum yuav zoo dua. Qhov ntawd yog qhov peb txoj kev xav, yog peb tsis xav try peb qhov best. Teeb meem twb muaj tsis tau txaus, peb cia li tso peb plhuav peb lub neej ntawd mus rau lwm qhov lawm. Kuv lub neej teeb meem yeej tshwm sim tau ntev ua ntu zus los yeej ua thiab ua thiab zam thiab zam, los txog thaum kawg zam tsis dhau. Tsis hais tias nyuam qhuav muaj tshwm sim kiag xwb es lub neej cia li yuav nchuav, lub neej nws twb muaj ntev ntev los lawm. Tiam sis tus yus tuav thiab yus ua ces yus ua siab ntsws lwj tag, seev yus yeej, yus lub siab yeej tsis paub hais tias yuav mob li cas lawm, yus thiaj mam li, lub neej thiaj mam li nchuav mam li tawg tag. Ces Ces thaum lub neej tawg tag yus los nyob yus los yus kho kho siab tsaus tsaus ntuj. Luag tej hais tias yuav ua nkauj nraug nyob mas tau tau zoo kawg mas lom lom zem, txhob twg mus twg, txhob twg lawm twg. Tab sis yog cov zoo li tsis muaj me tub me nyuam ces nws yuav zoo li ntawd. Tiam sis yog cov muaj me tub me nyuam li yus es yus lub vaj lub tsev los yog yus, me tub me nyuam los yog yus, kawm ntaub kawm ntawv los yog yus tau xa tau tos, nyiaj txiag theem nqi vaj nqi tsev hauv lub vaj lub tsev los yog yus, ces yus tsis muaj kev lom zem npaum li cas. Kuv qhia rau koj, yog koj yog ib tug niam tsev es koj tab tom muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, koj tab tom muaj txoj kev txhawj xeeb uas txoj kev neb tsis sib haum xeeb ntawm nej lub neej, txhob ua siab deb. Kav tsij mus nrhiav kev pab cuam, nrog koj tus txiv zaum tham. Yog hais tias koj twb try koj qhov best los mus deal nrog nws es txog thaum kawg nws yeej tsis zoo tiag tiag lawm no los koj tsis pom qab tu siab, vim rau qhov txoj kev yog lawv tho rau koj taug. Thaum txoj kev lawv tho rau yus taug lawm, lawv yog tus mus, yus yog tus nyob mas yus mob tshaj. Yus yeej yuav peem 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 li ib niag nto xyoo mus rau ib xyoos li ntawd, es yus mam li ciaj sia, yus mam li loj hlob, loj zuj zus zoo nkaus txoj sia mam loj zuj zus tuaj, yus mam rov qab ua tau neej. Tus neeg uas nyob nws yeej mob tshaj tus neeg uas mus. Tiam sis yog tias peb cov niam thiab cov txiv, cov uas tseem muaj txij muaj nkawm, nco ntsoov nrhiav kev los mus sib xua lus thiab sib tham raws nej tej teeb meem kom ob leeg sib to taub. Yog tias lub neej puas tag, yog tias yus tsis sib hlub lawm es lub neej puas tag ces nws yuav tsaus tsaus ntuj. Yog yus tseem noj tau nyob tau ua ke, tseem noj tau ib tsum, zaum tau ua ib rooj, pw tau ua ib txaj, ces thaum ntawd koj yeej tseem hais tau, neb yeej tseem sib kho tau. Thaum koj los nyob ua lub neej kiag nkauj nrab li no lawm, koj kho kho siab, koj tej phooj tej ywg tuaj nrog koj nyob ib pliag, lawv mus lawm, koj lub siab yeej khoob zoo nkaus li lub siab yuav mob tsis xws mob, lub siab yuav zoo nkaus li uas ncus tsis xws ncus, zoo nkaus li dab tsi it's missing, zoo nkaus li lub siab hnyav hnyav, zoo nkaus li koj txhawj xeeb los koj tsis yog, zoo nkaus li koj yuav kho siab los tsis yog, zoo nkaus koj yuav quaj los tsis yog. Lub neej nyob nyuaj nyuaj heev li thaum yus los ua ib txhais yim neej, yus los ua ib tug nkauj nrab nyob txom nyem tiag tiag. Koj yuav mus noj mus haus los koj txawj txawj, yus txawj txawj xav ces yuav tawm rooj plaws mus los luag tsam luag tej neeg ho txawj xav tsis hais luaj twg. Yog tsis txawj xav ces luag yuav hais tias ntuj cas nws tsis muaj txiv mas nws yuav tshwm plub plaws rau ub rau no. Ces yus yeej tsis mus qhov twg li, txawm yus lub zej lub zos muaj noj muaj haus puv ntoob puv npo, lom zem xov npo los yus yeej tsis mus li thiab, vim rau qhov yus muaj txoj kev xav li ntawd. Yus yuav mus rau yus tej nyab tej nus los yus tsis zoo li thaum ub lawm. Kuv nco thawj thawj zaug thaum kuv lub neej puas tag es tau rau lub hlis tom qab ntawd es kuv muaj ib tug txiv ntxawm lawv ua ib pluag noj, es lawv ua party nrog thiab kuv pais, kuv tsis muaj leej twg ces kuv coj kuv ib tug viv ncaus uas tsis muaj txiv nrog kuv mus thiab. Wb mus zaum lub rooj hauv tsis zoo li txhua txhua zaus yus mus, yus muaj rooj muaj tog zaum, lawv rub nrog yus tus txiv mus zaum rau ib qho, rub yus mus zaum, rub kiag yus tus txij yus ob niam txiv no mus zaum muaj chaw muaj rooj. Thaum ntawd kuv mus nrog kuv tus viv ncaus ntawd wb ob leeg mus ces wb tsis muaj txiv ces wb zaum deb deb puag nram no xwb. Luag lom zem xauv npo, yus xav yus lub neej yav tag los tsis zoo li qub, ces luag tseem nyob khov khwb kho ces yus tsis zoo li qub. Yus mus yus ib leeg de tes nruab nrhawv tsis pom qab yuav li cas, koj yuav mus sawv los tsis xwm sawv, yuav mus zaum los tsis khwv zaum. Koj yuav mus nqa mov noj los tsis zoo, koj yuav zaum los tsis zoo. Ua dab tsi los nyuaj. Thawj thawj zaug kuv tawm rooj tom qab kuv lub neej puas tsuaj puas tsuv tag, kuv mus los kuv los quaj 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 tau peb hnub. Kuv cov viv ncaus los hais tias cas peb hu foos tsis teb, koj tsis teb. Kuv hais tias twb yog kuv tus tu siab heev kuv thiaj tsis teb. Lub neej tu siab tiag tiag, yog tias nej tsis tau ua lub neej tsaus ntuj li no, nej yuav tsis pom qab. Yog hais tias koj yog tus xub xub xaiv lub neej no mus lawm ces tej koj yuav tsis tu siab npaum li tus nyob tom qab es tus raug tsom. Tus nws xaiv mus mas nws yeej xaiv tau nws txoj kev lawm, hais tias kuv yuav xaiv kuv txoj kev no kuv yuav mus kuv twb npaj tau kuv lawm, ces nws yuav tsis quaj thiab tsis seev npaum li tus nyob. Tus nyob mas ua li cas los zoo nkaus txoj sia li yuav zuj yuav tu tiag tiag. Koj ua dab tsi los tsis tsheej, koj lam muab koj txoj sia coj los mus khi rau tej me tub me nyuam. lam ua ua hnub ua hmo, lam luag pom koj lub ntsej muag lam luag ntxhi tab sis koj lub siab mas quaj dhi tsaus ntuj nti. Koj yeej tsis paub yuav ua li cas, koj lam tawm mus ua laj ua kam rov qab los vaj los tsev mus tos tej me tub me nyuam, nyob zoo li ib co ntsuag ntsuag no tsis muaj leej twg luag yuav hu yus los yus yuav mus los yus txawj txawj xav ces yus tsis mus, yus tsis mus los zoo nkaus yus yeej cais lub zej lub zog yus tej txheeb tej ze zuj zus lawm tiag thiab. Ces yus cia li tsis ua phooj ywg nrog yus tej neeg txheeb neeg ze uas yus ib txwm ua ntawd lawm, lawv tseem muaj txij muaj nkawm ntawd lawm. Tsam yus nrog luag ntau luag xav tias, luag txawj xav ces luag xav tias, o, twb yog nws tsis muaj phooj ywg thiaj nrog kuv, tus tsis txawj xav ces nws tias, o, tsam ib pliag ces nws tsis muaj txiv nws ho tuaj tham peb tej txiv pom, los yog yus ho coj no tus niam nrog yus ua ke ces luag xav tias, o, tsam nws ho coj yus tus niam ho mus tham nrog nws mus, cov ib txhais neej tsis muaj txiv li ntawd mus ces ho mus tom tej ces nws ho ntsib qhov twg ces nws ho yuav mus tham hluas nraug thiab. Ces yus txawj txawj xav ces yus tej phooj tej ywg uas yus ib txwm muaj nyob ntawd yus muab tso pov tseg tag, yus tsis nrog lawv lawm. Yus mus ua rau ib yam phooj ywg tshiab nrog rau cov ib txhais yim neej li yus. Ces yus mus qhov twg ces yus tsuas nrog cov poj niam ntawd ua ke xwb, yus tsis tau muaj ib tug hlub, tsis tau muaj ib tug txij tug nkawm, ib tug phooj ywg txiv neej nrog yus mas yus lov loov lim kawg li, nyob lub neej tsaus ntuj nti. Kuv qhia rau hais tias thaum yus los ua lub neej nyob mas yus xav hais tias sib nrauj tag ntshe yuav yooj yim kawg rau yus, tiam sis tsis yooj yim li ntawd na, sib nrauj tag mas nyuaj nyuaj heev li. Es yog hais tias nej tseem sib hais tau, sib daws tau, sib kho tau, ces yeej meem kho nej lub neej, es txhob cia los nyob txoj kev tsaus ntuj no. Tib neeg yuav hais rau nej hais tias zoo li ntawd ces muab nrauj kiag, tab sis kav tsij ua mog, vim rau qhov hais tias koj xav tus neeg zoo li yog muaj hnub nyoog li 30 rau 40 tawm xyoo lawm, yus sib nrauj tag, tus neeg uas koj yuav yuav es koj nyiam, ces no luag tsis nyiam koj lawm, rau qhov luag hluas tshaj yus, luag yuav mus yuav tus hluas tshaj yus lawm, tus hluas li yus, tus hnub nyoog li yus, ces luag yuav mus yuav tus hluas tshaj yus lawm. Tus luag yuav yuav yus ces hnub nyoog yeej laus tshaj yus ces yus twb tsis xav yuav luag lawm thiab. Tus yuav kom sawv nrog yus sib txig, sawv sib phim zaum sib xws, ces no luag twb ho phiaj yog mus nrhiav cov hluas lawm, thiab luag lub neej los yeej puas tas li lus, ces luag siab ntsws lwj tag ib yam li yus lawm thiab. Ces lawv lub neej mas nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Tus yog ib tug poj niam uas muaj hwj chim thiab muaj zoo laj lim tswv yim los zoo, hwj chim los muaj hwj chim thiab ib tug neeg uas khov kho no ces koj laj nrhiav tau ib tug txiv uas los mus phim yus na. Kuv hais qhov no yog los mus qhia rau peb ib tsoom mloog es kom peb paub txog hais tias lub neej ua ib txhais yim neej nyob kho siab thiab tu siab npaum li cas, loov li npaum li cas, ntuj teb ntuj tag hmo tsis muaj leej twg paub yus txoj kev loov li. Thaum yus nrog tej phooj ywg tuaj nyob mas nyob tag lawv mus lawm los yus kuj los loov li kawg nkaus li. Yus los tsev yus los ib leeg yus mus koom lawv party ua si, mus party li tej thaum nyob nyob mus li club li ntawd yom. Ces kuv tsis paub tias luag xav li cas tab sis kuv mus txog tod mas kuv xav tias ua cas yus nyob ib lub neej zoo li no, es zij no yus nyob es tuaj ua zaum tsheej pab tsheej pawg zoo li no. Yus tej me tub me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev es yus tuaj ua tej yam niag zoo li no twb, yus tuaj yus kuj tsis ua tau dab tsi ntau ntau thiab thiab. Kuv mas yog ib tug neeg kuv tsis nyiam haus dej haus cawv yom, ces kuv mus ces kuv mus tsuag mus zaum ntsia neeg ua, thiab kuv mob mob taw ces kuv mus zaum ntsia neeg saib ua los voos xwb. Ces yus mus xav xav ces yus mus tsis muaj qab muaj hau ces yus kuj tsis tshua xav mus thiab. Yus mus zaum puav ntawd los yus mus ces yus pom cov phooj ywg coob coob tuaj es nrog lawv tham zaum puav daws lub caij lub nyoog xwb, ho yog kom es txo tau yus txoj kev kho siab thiab txoj kev seev ces yeej tsis muaj leej twg daws tau yus txoj kev seev. Coom kuaj koj nrhiav tau ib tug tib neeg uas nws hlub hlub koj, es tus tib neeg ntawd nws hlub koj rov qab npaum li koj hlub nws mas koj txoj kev seev nws thiaj li yuav tu ncua. Es lub neej niam no es laj laj nrhiav tau ib tug tib neeg uas nws yuav los hlub hlub yus li yus hlub hlub nws lawm. Yog tias yus nrhiav tau tus neeg ntawd yus ho muaj hmoo, es yus nrhiav tau tus tib neeg ntawd ces koj txoj kev seev thiab lub kua muag thiaj tu nrho. Kuv txoj kev seev thiab lub kua muag tu nrho thaum uas kuv paub kuv tus me ab txiv, kuv tus txiv tam sim no, ces nws yeej ua rau kuv tsis muaj txoj kev quaj txoj kev seev, nws ua rau kuv tsis muaj txoj kev nyuaj siab txoj kev ntxhov plawv. Wb yeej ua li hais nws ho ntseeg yus thiab yus ho ntseeg nws ces tsis muaj txoj kev uas sib tawm tsam. Hais tias tsam pliag ces nws ho yuav mus nrhiav ib tug tshiab los yog nws ho yuav cheat on yus, ces kuv txoj kev seev thiaj li tu nro thiab qhov loneliness ntawm kuv thiaj li tsis tshua muaj lawm, vim rau qhov hais tias thaum twg kuv lub siab thiaj puv ntoob puv nto rov qab xav los mus khwv noj khwv haus, vim rau qhov kuv tsheej tag hmo los kuv feel li kuv lonely los kuv hu rau nws teb, kuv nruab hnub es kuv feel li kuv lonely los kuv hu rau nws los nws teb, nws txais kuv lub phone txhua txhua lub sij hawm. Ces ua rau kuv thiaj li txoj kev seev seev nyuj yees mus nyob rau saum xov tooj cua hu nkauj tsheej tsib rau xuab moos saud es seev yees txog ib ob moos kaj ntug ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd kuv txoj kev seev nws thiaj li tu ncua zuj zus, ua rau kuv thiaj li tsaug tau zog me ntsis. Yeej vim yog muaj ib tug neeg uas nws hais tias nws los hlub yus thiab nws hlub yus rov qab li yus hlub nws lawm, es nws ua tsis ua rau yus mob siab mob ntsws ces yus lub siab thiaj mam li rov qab puv ntoob puv nto. Nyob rau tiam 21 no peb ua neej ua li hais sib hlub, mas laj laj nrhiav tau ib tug neeg sib hlub es los hlub yus li yus hlub nws. Laj laj nrhiav tau ib tug tib neeg uas nws yuav ntshaw li yus ntshaw es nws yuav los txhawb yus. Tseeb tiag yeej tseem tshuav coob leej ntau tus, tiam sis xyov yog vim li cas yus txoj niag hmoo es yus tsis muaj los cas ua cas yus lub neej puas tag lawm ces zoo nkaus yus seev seev kho kho siab ces yus tsis paub ces yus mus pom ua li hais thawj qhov es, yeah, yus thawj qhov relationship ces yus cia li grabs anybody on yuav qhov uas xwb ces yus lub neej thiaj li quaj quaj thiaj li seev seev thiab yom. Tab sis kuv txhawb rau peb cov niam thiab cov txiv los yog cov viv ncaus, kuv kuj tsis tau yog ib tug txiv tsev ces kuv tsis paub hais tias ua li sab nram txiv tsev no nws yuav zoo li cas, ua li lub neej nyob rau ua ib tug txiv tsev no yuav txom nyem npaum li cas thiab yuav zoo yuav nyuaj siab npaum li cas. Tiam sis ua ib tug niam tsev ces nws yeej nyuaj siab thiab nws ntxhov ntxhov siab kawg nkaus li. Es peb cov ua niam, yog nej ho tseem ua tau nej lub neej, nej tseem nyob tau tseem noj tau ces yeej meem nyob, yeej meem ua, sib zam sib kho, piav koj tej kev ntshaw thiab piav koj tej lub neej txoj kev mob suav, koj txoj kev xav rau nws kom nws paub hais tias koj ntshaw li cas. Piav koj lub neej, seb nws tshuav qhov twg koj tsis tau ua rau nws, nws tsis tau, ib yam li koj ua tsis tau, koj tsis tau ua rau nws, nws tsis txaus siab pom los yog tseem tshuav dab tsi hauv neb txoj kev hlub es koj ua tsis tau tiav rau nws, es qhia noog nws kom nws qhia rau koj, koj thiaj paub kho koj tus kheej los mus hlub nws thiab. Vim rau qhov tias thaum yus los ua nkauj nrab nyob ces yus mam li los mus kho yus tus kheej hais tias thaum yus tseem ua txij ua nkawm nyob mas yus sib hlub ntev ntev los lawm ces yus sib ua tsis tau yom. Tab sis thaum yus los ua nkauj nrab nyob lawm mas yus thiaj paub txog tias lub neej no nyuaj nyuaj li es kuv yuav tsum tau ua, ces yus thiaj mam li ua, yus mam li los paub hais tias yus yuav los ua li ua, ua siab ntev es yuav tau yoog luag thiab yuav ntshaw dab tsi los yuav tau qhia rau luag. Thaum es yus tseem tsis tau muaj lub neej, yus lub neej tsis tau tawg mas yus yuav ntshaw dab tsi los yus xav tias nws yeej tsum paub nws xwb tsis tas qhia yom. Yog nws yog ib tug txiv tsev nws sib yuav ntev mus no tseem tsis paub ces kav liam xwb mog no. Qhov no yog qhov attitude uas kuv muaj thaum ub. Thiab kuv yeej tsis nco qab tig rov qab los mus ras hais tias nws ntshaw dab tsi hauv nws lub neej, nws ntshaw dab tsi hauv wb lub neej, nws xav kom tau dab tsi kuv yuav los muab sij hawm rau nws. Kuv busy ua lub neej ua laj ua kam, tsis muaj sij hawm txaus los mus nrog nws nyob, tsis muaj sij hawm txaus. Thaum yus ua lub neej tawg tag, lub neej puas tag, yus mam los nyob kho kho siab, yus mam los tig xav los mus tig zaum ntuj teb ntuj tag muaj tsis tsaug zog los mus xav txog tias yuav kho yus tus kheej li cas. Thaum yus paub txog tias yus tus kheej tshuav qhov twg yus yuav need rau kho, yus ua li hais yus siab ntev, yus siab ntev tsis txaus pom, yus ua tsis tau txaus pom los yog ces yus mam li los kho. Thaum yus paub tau ib tug txiv neej tub, ib tug txiv leej tub los yog yus paub yus ntsib tus neeg uas nws hlub, yuav hlub tau yus lawm ces yus mam li los kho thiab los siab ntev ces mam li qhia rau nws thiab hais tias yus kev xav yuav xav tau yog dab tsi, nws xav kom yus yoog nws li cas, nws nyiam kom yus ua li cas thiaj yoog tau nws. Tej no yus mam tig los mus xav noog. Thaum kuv nyob kuv lub neej, kuv yuav kuv tus txiv ntawd kuv hluas hluas kuv tsis paub dab tsi, kuv yeej tsis kheev noog nws txog dab tsi hais tias nws ntshaw dab tsi es kuv yuav ua li nws txoj kev xav yom, los yog nws lub sij hawm, nws nyiam dab tsi kuv yuav nrog nws mus. Nws mus tua nas tua noog los kuv yeej tsis caum nws, nws mus nuv ntses los kuv yeej tsis lawv nws qab. Nws mus ua li hais ua nws yam lawm ces kuv yeej tsis xauj li. Tab sis thaum kuv los mus ua nkauj nab nyob kuv thiaj paub hais tias ua lub neej nyob, yog tias koj tsis nrog koj tus phooj ywg, tus txiv tus nkawm ntawd nws twb ntshaw ib tug phooj ywg nyob nrog nraim nws ua ke, txawm hais tias yuav mus tua nas tua noog yus tsis txawj los yus nrog nws mus es ua ntsej muag liab tshiab rau ntawd. Yog tsis muaj me nyuam khuam tes khuam taw ces yus twb mus nyob rau tom camp, pw tom camp ua zaub ua mov, nws mus tua nas ib chim nws rov qab los, los yog yus ob leeg pais, yus mus taug kev nrog nws. Kuv mam xav txog tej no, kuv mam li tig rov qab los mus ua, yus mam li xav hais tias o, ntshe twb thaum ub yus tsis tau ua li ntawd rau nws. Thaum yus mam li ho nws mus nuv ntses ces yus los pom kuv paub kuv tus phooj ywg tam sim no, kuv tus hlub kuv tus txiv tam sim no. Ces thaum wb tseem ua phooj ywg ces nws mus nuv ntses puag pem North Dakota los kuv yeej tso vacation, kuv yeej nrog nws mus huv tib si. Kuv mam xav rau kuv tus kheej hais tias ua cas kuv lub neej puag thaum ub es twb kuv tus txiv mus nuv ntses los kuv yeej tsis muaj sij hawm nrog nws mus nuv ntses, kuv yeej tsis muab sij hawm rau nws. Kuv tsuas pom huas nyiaj li huas nyiaj, huas nyiaj li huas nyiaj, huas hauj lwm haus hauj lwm xwb rau kuv yog ib qho self employed yom. Es kuv ua ib lub business xwb na ces kuv yeej huas kuv lub hauj lwm ntawd nkaus nkaus xwb, tsuas xav txog hais tias yus muaj ib tug txiv lawm ces yus tsis txhawj xeeb txog es yuav mus ua zoo rau nws lawm, tab sis yus txhawj xeeb txog es mus khwv lub neej kom vam meej thiab muaj nyiaj nplua nuj es kom yus me tub me nyuam tsis ntshaw, yus tsis ntshaw yus yuav dab tsi los kom tau. Ces yus tsis nco qab ras txog tias yam dab tsi tseem ceeb rau nws, yus yeej tsis pay attention rau yus tus txij nkawm no los yom. Thaum kuv qhov experience kuv paub, ces nws tseem mus nuv ntses los yus yeej tsis mus, nws tseem no ua dab tsi los yus yeej tsis nrog nws ua. Ces thaum lub sij hawm uas kuv los paub kuv tus txiv es wb tsis tau los sib yuav ntawd ces nws mus nuv ntses puag pem North Dakota los kuv yeej nrog nws mus. 12 hlis ntuj es mus ice fishing no no los kuv yeej nrog nws mus huv tib si. Kuv tseem mus tsis tau kev los nws yeej kom kuv nrog nws mus ces kuv yeej nrog nws mus, ces nws tseem muab kuv cab mus los kuv yeej tsuas yog kuv nyob rau ntawd es nws twb zoo siab hais tias kuv nrog nws mus lawm. Ces qhov no yog ib qho chaw, ib qho uas yus tau tig rov qab los xav hais tias thaum kuv muaj ib tug txij tug nkawm nyob rau ntawd kuv twb tsis xav txog tias tej yam no tseem ceeb rau nws, tej yam no kuv yuav ua tau, yog mus ua txhawb dej siab dej ntsws rau nws, tej yam no yog kuv yuav ua tau kuv los mus ua rau nws kom nws thiaj li kaj siab, es lub neej thiaj li puv ntoob puv nto thiaj nyob tsheej ib cuab ib yig. Es yus tsis nco qab ras txog tej no ces yus tsis ua rau nws, tiam sis nws txoj kev ntshaw yog kom yus nrog nws ua ke ntxiaj ntxiaj mus ub mus no, tiam sis yus tsis ntshaw li ntawd. Ces xav tias tej ko tsis muaj, tsis tseem ceeb rau kuv, kuv tsis mus koj mus koj yom. Ces ua rau nws txoj kev hlub ntawd cia li tu ncab tu ncua. Ces txog thaum kawg yus los ua ib txhais yim neeg yus mam tig rov qab los mus xav txog hais tias, ua kuv yuav tsum tau hloov thiab tau tig rov qab los mus yoog, es kuv mus ua li kuv nyiam nkaus nkaus xwb thiab kuv ua li kuv niaj hnub mus huas nyiaj, kuv xav hais tias txij nkawm ces lub neej yus twb muaj lawm, ces yus rau rau siab mus khwv ces kom yus lub neej vam meej xwb. Es tsis nco qab txog txoj kev kho siab, tsis nco qab txog hais tias nws yuav kho siab, tsis nco qab txog tias nws xav tau ib tug phooj ywg yuav nrog nws ua ke, tsis nco qab txog tias nws xav nws yuav mus qhov twg nws xav nrog kom yus nrog nws mus. Thaum kuv los ua nkauj nrab nyob kuv mam thim xav tej no, es kuv tus txiv tam sim no ces kuv thiaj mam li tig rov qab los mus ua li ntawd rau nws. Es nws yuav mus tua nas los kuv tseem nrog nws mus pw nram camp tib si, es ua li hais mus ua zaub ua mov noj sawv ntxov nrog nws mus taug kev nws mus tua nas. Yus tsis mus tom hav nas los yus nyob rau tom camp, los yus nyob rau hauv tsev los yog yus no ua mus zaum tos nws, yus nrog nws mus ua ke rau nram hav zoov ntawd ua rau nws twb kaj siab thiab lub siab twb zoo zoo hais tias yus txhawb txhawb nws lub dag lub zog thiab yus nrog nws mus. Es qhov no yog qhov uas kuv pom tau hais tias thaum yus los ua nkauj nrab nyob lawm yus mam thim xav tias yog yam uas kuv tsis tau ua thiab yam qhov tshuav kuv lub neej no tseem tshuav qhov twg es kuv ua tsis tau, kuv tsis tau ua rau nws thiab kuv hais tias nws li ntawd yog tsis tseem ceeb rau kuv vim rau qhov qhov ntawd yog nws li interest xwb, nws tsis yog kuv li interest kuv tsis care yom. Tiam sis thaum yus los nkauj nrab nyob yus yuav paub tias ok, yus yeej vim yog kuv tsis tau ua li no rau nws ces kuv mus ua li no rau kuv tus txij tus nkawm tam sim no los yog tus khub tam sim no, es kom kuv lub neej thiaj tsis nyob tsaus ntuj. Es yus thiaj paub txog hais tias lub neej es yus yuav tau mus sib yoog rau tus neeg sab tus txij tus nkawm thiaj muaj nuj nqis npaum li cas. Thaum zoo li ntawd lawm no uas yus thiaj li yuav tsis kho siab, yus thiaj li tsis seev, txoj kev tsaus ntuj nti thiaj li tsis quaj, es yus thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab, yus ua dab tsi yus thiaj ua tsheej, yus tej me tub me nyuam thiaj pom yus ntsej muag luag, yus tej me tub me nyuam thiaj li pom yus lub ntsej muag kaj, ho lawv thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab rau yus thiab. Ho thaum yus tsis tau muaj txij muaj nkawm los yog yus tsis tau muaj ib tug hlub yus, yus lub siab tsis tau kaj, yus kho siab, yus quaj seev yooj yees txog qhov twg los kua muag nrog tas li xwb mas thaum ntawd yus tej me tub me nyuam nyuaj siab rau yus li. Cov loj loj paub tab lawm ces lawv quaj quaj, cov yau ces lawv tsuag noog, cov loj loj paub tab ces lawv nyob mluas mluas ces yus tej me tub me nyuam poob tsim tag, yus poob tsim tag, yus neej tawg tag, tej me tub me nyuam tsis muaj ntsej muag nrog leej twg luag. Tsis paub tias nej cov me nyuam zoo li cas, tab sis kuv cov me nyuam mas poob tsim. Lawv tu tu siab, lawv twb tsis muaj ntsej muag nrog leej twg luag, lawv tsis muaj ntsej muag tawm rooj qhov twg, mus li mus qhov twg los lawv tias no tsis mus. Lawv tu tu siab, tsis yog tu siab li cas, tiam sis tu siab hais tias yam ib sij huam es lawv niam lawv txiv uas ib txwm hlub hlub lawv, ua rau lawv, txhawb lawv kom lawv mus rau ua tau txhua yam es zaum no hnub no tsis nyob ua ke lawm ces lawv tu tu siab ces mus txog qhov twg ces lawv yeej tsis tshua kam tawm rooj mus qhov twg li lawm thiab. Ho yus los yus kuj poob tsim tag, lub neej puas tas, lub neej tsis zoo tag, ua yus kuj tu tu siab ces kuj quaj quaj ces kuj ua li hais kuj mam tig qab thim xav es ua lub neej nyob yog tias koj tsis tau ntsib txoj kev tsaus ntuj, koj tsis tau ntsib txoj kev uas loneliness los yog nyob ib leeg txias twb to, ces kuv qhia rau koj hais tias txoj kev no tsis zoo taug. Yog hais tias koj thiab koj tus txij nkawm neb ho tseem li hais nyob ua ke es no ces ho nrhiav kev sib kho thiab nrhiav kev sib txhawb, es tsis txhob cia koj los nyob lub neej tsaus ntuj nti kho siab khuav seev yuj yees quaj rau txhia txhua txoj hau kev. Koj yeej tu siab hais tias nws tsis hlub koj, koj ho tu siab hais tias koj ncim koj lub neej tau npaum ntev npaum li no, koj tu siab hais tias neb lub neej ho puas tag tsis muaj me tub me nyuam ho, koj ho feel bad rau koj cov me nyuam, koj ho tu siab rau koj hais tias koj tawm rooj plaws tsis muaj ib tug nyob nrog nraim koj, koj tu siab txhua yam txhua tsav hauv peb lub tsev neeg Hmoob no ces yus mus qhov twg ces yus tsis muaj tus txij nkawm ces zoo nkaus luag saib tsis taus yus, ces yus zoo nkaus li yus yeej tsis muaj yam kas yuav tawm mus qhov twg, luag ntshai tsam ib pliag yus hu foos rau luag los tsam ib pliag yus ho mus thab luag tej txiv pom los yog tej niag txiv nqis yus twb tsis ntsia los twb xyov twb tsis phim yus sawv ntawm yus ib sab los zoo nkaus luag tseem ntshai twg hais tias tsam yus tham thiab. Koj paub ua nkauj nrab nyob mas tu siab npaum li no, ok, tu siab tiag tiag li, luag tsis tau, tsis muaj leej twg, tsis muaj leej twg, luag ib txhia neeg mas luag xav tias o kuv nkauj nrab nyob mas kuv kaj siab twg kuv ntawd xwb tab sis lam hais xwb. Koj paub hais tias lawv kaj siab cuaj hnub kaum hnub los muaj ib hnub lawv yeej quaj ib hmos kaj ntug plaws na ua phooj ywg. Peb yog niam tsev ces kuv qhia ncaj ncaj li no rau nej hais tias tsis txhob maj maj yog leej twg hais rau koj hais tias zoo li koj tus txiv koj ces muab nrauj kiag os. Koj paub na, luag hais li ntawd rau koj tab sis luag lub neej mas luag tseem tuav khov tshaj koj lub, luag tseem, luag hais li ntawd rau koj, lawv hais tias lawv yog koj cov phooj ywg mas lawv tias o zoo koj ces kuv tus muab nrauj kiag, tiam sis yog lawv na, lawv lub neej mas lawv tseem tuav khov tshaj koj vim rau qhov lawv twb ntshai tsam lawv lub neej puas mas lawv twb tsis kam, lawv yeej ua txhua yam txhua tsav los mus save lawv lub neej los mus tuav lawv lub neej kom khov. Cov tib neeg lawv hais rau koj hais tias o Zoo li koj tus txiv koj na, ces muab nrauj kiag xwb mas koj yuav phooj ywg ntawd na. Thaum koj nrauj txiv tag lawv tsis hu koj, thaum koj nrauj txiv tag koj lub neej nyob lawm lawv tsis nyob ntawm koj ib sab lawm, lawv muaj dab tsi lawv yeej tsis hu koj lawm. Thaum koj tsis muaj neej thiab koj ntawd ces koj yog ib tug neeg ces luag vam khom tsis tau koj lawm, ces luag tsis nyob ntawd rau koj, luag muaj ub muaj no luag tsis hu koj. Tu siab kawg nkaus li cov phooj ywg. Luag yog tias thaum yus tseem muaj cuaj muaj yig ces luag tseem vam khom tau yus, ces muaj dab tsi ces luag hu yus, hu nruj nrawv tau yus tas li. Tab sis thaum es yus lub neej puas tag ces cov hais rau koj hais tias, zoo li koj tus txiv no mas twb koj tseem yuav xwb os, yog kuv mas kuv twb muab nrauj ntev os. Cov ntawd ntag lauj, cov uas lawv lub neej mas lawv haj yam tuav khov, lawv tsis qhia rau koj paub xwb, ok. Ib txhia phooj ywg mas lawv lam hais ib yam xwb tab sis lawv ua ib yam na. Lawv mas niam hais khov khov rau ntawm koj tab sis dhau plaws ntawm koj mas lawv ua qhev nkag kaws rau lawv tus txij nkawm kom lawv lub neej tsis txhob puas xwb. Tiam sis lawv txog ntawm koj mas lawv hais ub hais no hais tias lawv mas niam yuav ua li no yuav ua li no, lub neej mas yuav zoo li no li no yom, mas lawv yuav muab nrauj kiag li no li no, tiam sis lawv lam hais xwb os. Yog ntawm lawv mas koj ntsia lawv mas lawv tseem ua li heev tshaj qhov koj ua rau koj tus txij tus nkawm lawm thiab, ok. Lawv yog tsis yog ua heev tshaj tab sis mas tsis ua qhev tab sis mas ua everything, kuv tsis ua qhev tab sis kuv hais yuam kev lawm. Lawv ua txhua yam txhua tsav los mus tuav thiab los mus khi lub neej ntawd kom khov yom, ok. Ces yog yus tsis paub, yus ib tug tib neeg yus tsis paub tom ntej rau tom qab ces koj mloog neeg hais xwb ces ua rau koj lub neej yuav puas thiab. Koj nco ntsoov hais tias thaum koj los muaj kev nyuaj nyuaj siab mas muaj ntau ntau tus tib neeg los mus hais lus rau koj. Koj hnov ntau ntau lub suab los mus hais lus rau koj, mas feem ntau koj muab lawv cov suab no coj los mloog, mloog koj coj los mus xav, coj los mus xav tag koj coj los mus luj, luj tag koj coj los mus, ua li hais, mloog nkaus koj lub siab seb koj lub siab xav li cas thiab, es koj lub neej thiaj li yuav tsis puas. Yog tias yus tsis ua li ntawd es yus cia mloog luag tej hais xwb ces yus lub neej puas, ces thaum yus neej puas lawm ces koj cov phooj ywg lawv hais koj ntawd ntag lauj, lawv hais tias kom koj nrauj txiv no na, thaum ntawd lawv tsis nrog koj lawm mog, thaum ntawd lawv tsis hu koj lawm, thaum ntawd muaj dab tsi, muaj noj muaj haus, muaj ib lub ngas loj, thaum koj yog tus neeg khov kho mas muaj lub ngas loj mas lawv hu koj yog tus nrog lawv mus ntaus thawj kiag ntag os. Tiam sis thaum koj yog koj tsis muaj neej lawm mas lawv muaj dab tsi lawv twb tsis hu koj, lawv tuaj txog koj lub zos lawv twb tsis paub hais tias muaj koj nyob rau, tseem nyob rau ntawd. Luag muaj dab tsi luag tsis hu koj, luag muaj kev dab tsi toob kas dab tsi luag tsis nco qab txog koj lawm mog. Es kuv muab coj los mus tham ua ib qho kev kawm li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov viv ncaus. Es no yog nej tsis tau ua lub neej ib txhais yim neej no ces nej mloog es coj mus kho nej tus kheej thiab thiaj tsis nyob tsaus tsaus ntuj thiab thiaj tsis txom txom nyem. Kuv tus kheej khov npaum li no, nyiaj txiag ua hauj lwm yog kuv xwb. Tag nrho 110 yam kuv yeej ua hauj lwm los mus yug lub cuab lub yig ua ntej thaum kuv lub neej puas. Kuv twb yog tus khov npaum li no txog thaum kawg kuv lub kua muag twb tseem quaj, twb tseem los, kuv twb tseem kho siab, kuv twb tseem nyuaj siab, kuv twb tseem ntxhov siab, kuv twb tseem tu siab. Kuv twb tseem yog ib tug neeg es ua li hais kuv tawm rooj plaws kuv twb ua li ua haj laj kam khov kho, es txog thaum kawg kuv twb tseem yog tus tib neeg uas ua li hais tawm rooj plaws, yus zoo nkaus li yus tsis muaj nuj nqis dab tsi kiag rau leej twg hlo li lawm. Es tu siab tshaj plaws li cov phooj ywg es yog thaum koj tseem muaj lub neej nyob, koj tseem muaj ib tug txij tus nkawm, ces koj ua lub siab ntev ntev rau koj tus txij tus nkawm. Txawm koj tej phooj tej ywg yuav hais li cas rau koj, mloog hauv koj lub siab seb koj lub siab xav li cas. Lawv hais ntau npaum cas, Meskas hais tias there are going to be many voice around you, okay, but listen to yourself. Yuav muaj ntau ntau lub suab nyob ib puag ncig koj yuav qhia koj hais tias yuav ua li no li tod, tiam sis lub tseem ntsiab thiab lub tseem ceeb tshaj plaws yog mloog koj tus kheej seb koj lub siab xav li cas, es koj thiaj li tsis yuam kev mog. Kuv zoo siab uas nej tau los koom nrog kuv mloog zaj hais tias nkauj nrab lub neej nyob kho siab khuav. Qhov ntawm no yog kuv muab coj los piav ua ib qho kev kawm kom ras txog, es yog tias koj tsis tau ua lub neej los ua nkauj nrab ces ua Vajtswv tsaug kom tsis tuav koj lub neej kom khov khov. Ho yog tias koj twb los nyob ua nkauj nrab lawm no ces mus nrhiav kom tau ib tug txij tug nkawm los mus hlub koj, koj lub neej thiaj li khov. Ho yog hais tias no uas koj tseem yuav sib nrauj sib tso xwb no ces kav tsij nrhiav kev txhawb rau nej ob tug txij nkawm, mus nrhiav kev txhawb los mus sib tham kom sib haum xeeb, es ua dab tsi los thiaj ua tsheej, kom sib yoog sib kho es kom neb lub neej thiaj li, tshuav qhov twg koj tsis tau ua rau nws, kom koj lub neej thiaj li yuav vam meej thiab thiaj li tsis muaj txoj kev sib nrauj sib tso, es koj cov me tub me nyuam thiaj li nyiam dhia rwb rhees luag ntxwb ntxhi, thiab neb ob niam txiv los thiaj li tseem nyob luag ntxwb ntxhi, es kaj siab thiab muaj siab yuav mus ua lub neej khwv noj khwv haus mog tus me phooj ywg thiab tus me viv ncaus. Es zoo siab nej tau los koom kuv hnub no thiab. Kuv yog Ntsiab Lwm Dej los yog Paj Tshiab xeem Loj, niam Txawj Vam Meej Vaj. Zoo siab mam li ntsib nej dua rau lwm daim YouTube videos. Ua tsaug, bye bye.